Mɛ ce tóɖómǐtɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó lěhwenu. Nyɔ̌nuzángbe azǎn 22gɔ́ gbe ɖo kɔ́nyásun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbo xwé gbe tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí kɔnɖókpɔ́ ná ɖe nú mi ɖo égbé, nǔkíko ná ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, égbé sín azǎn gbe ɔ́, mɛ a nǎ mɔ, bɔ é ná se gbe nú we, mɛ a mɔ bɔ mi ná nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada ɔ́, é wɛ nyí linlin towe. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, é ná wá agban towe mɛ. Nǔ e a ma ɖó nukún tɔn ǎ, ɖagbe a ma ɖó nukún tɔn ǎ, gěgé jǎwe nú we. Hwɛ mɛ ɖé ka tíin bó ka já nya akwɛ́ wɛ bɔ a jǎ yi mɔ mɛ e nɔ nya akwɛ́ nú mɛ ɔ́, é ɖɔ jí a sɛkpɔ́ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖésú ɔ́, a nǎ mɔ ɖagbe wá yi xwé. Nú mi mɛ ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná gbɔjɛ́ kpɛɖé. Énɛ́ ɔ́, nǔcikɔ ɔ́, é ná ɖe kpo nú mi. Má ma énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ amlɔ ma dɔ́ mɛ gěgé ná bó kpo ɖo gbadanu din. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bó ná ɖó nukɔn yi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 40gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ɖo gbe ce se wɛ din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, é ná wa ɖagbe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔnɖókpɔ́ ná tíin ɖo yě tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó mɛ ɖagbe ba a ɖe, bɔ énɛ́ ɔ́ já nyí nǔ towe e linlin hwebǐnu ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn a ɖibla kpé ɖo égbé sín azǎn gbe. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní a nyɔ́ akwɛ́ ɔ́ zán ján wɛ bó ma zán wutuwutu tɔn ǎ, fífá ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ɖokpó ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi. Tlala ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá, ɖó má mɔ jɛ mɛɖé mɛ wútu. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 57, ní a jǎ xo loterie ɔ́. Mi mɛ e ka nyí weɖobǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ xó jɔ xó ɖo miɖée tɛ́ntin. Asú kpó asi kpó wɛ ní jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó jɔ xó nú yěɖée. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e nyí célibataire ɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e ɖó nukún a ɖe ɔ́, nǔ ɔ́ ɖo akpá towe fɛɛ có a ka ɖo fí ɖěvo kpɔ́n wɛ. Wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, mɛ e ba a ɖe ɔ́ ɖo akpá towe fɛɛ có a ka ɖo mɛ ɖěvo kpɔ́n wɛ. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Akwɛ́ ɖagbe, akwɛ́ nukɔnyiyi tɔn gěgé ná byɔ́ agban mitɔn mɛ ɖo égbé. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖě mi ná bló ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán mi ná lɛ́ vɔ́ to ɖě tito ɔ́ wɛ nyí ɖɔ étɛ́, nǔ élɔ́ gan mɛ ná xɔ nǔ élɔ́, gan mɛ ná ɖe akwɛ́ lěhunkɔtɔn, gan mɛ ná bló nǔ lě ɔ́, a blǒ énɛ́ ɔ́ nukɔn yi ná tíin nú we. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná nyi su ná ɖo égbé sín azǎn gbe wɛ nyí xomɛsinsin ɔ́, ní nɔ zɔ nú we. É ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó nǔ e a ma ɖó nukún tɔn ǎ, ɖagbe a ma ɖó nukún tɔn ǎ wɛ a nǎ mɔ ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɖo égbé, bɔ é ka ná nyí nǔ bó ná jɛ jí nú we tawun. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ kpa asú mɛtɔn alǒ è nɔ kpa asi mɛtɔn. É bló nǔ bɔ é nyɔ́, é sɔ́ nǔ bɔ é nyɔ́ hǔn, è nɔ kpa ɛ, énɛ́ ɔ́ nɔ zɔ́n bɔ wǎnyíyí ɔ́ nɔ lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí xó e ɖɔ a ɖe, nǔ e sín tamɛ lin a ɖe, nǔ e sín ɖɛ xo a ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, égbé sín azǎn gbe ɔ́, é kún nyí ná ɖěbǔ bónú a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ná syɛ́n dó we kpɛɖé, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó ka nyɔ́ akwɛ́ zán. Lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɖó planète Uranus ɔ́, é ná ɖo kpɔ́ xá we. Amɔ̌ amlɔ ma dɔ́ ɔ́, é ná sukpɔ́ nú gěgé mitɔn ɖo zǎn mɛ. Mi mɛ e ka nyí Cancer lɛ́ɛ, mi bǐ ó tunwun ɖɔ jí ɖó amlɔ dídɔ́ mitɔn é nɔ vɛ́ wǔ kpɛɖé. Mi mɛ e ka ɖo Cancer nyí wɛ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí nukɔn yi ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Nukɔn yi énɛ́ ɔ́ ɖě ka ná tíin nú mi ɔ́, é ná lɛ́ wá dɔn wǔvɛ́ gěgé wá nú mi, é ná lɛ́ dɔn kɛn gěgé wá nú mi, bɔ mi ka ná tunwun ɖɔ wěkwín e mi ná zán bɔ ta ɖagbe ná tíin nú mi ɔ́ nyí 23gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn é ná hɛn ɖagbe wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ kɔnɖókpɔ́ ná tíin nú mi. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ mɛ ma ɖó asú alǒ mɛ ma ɖó asi ǎ, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná kpé mɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ɖo dandan mɛ bɔ é ná ɖibla kpé. Ní é ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖě a jǎ bló ɔ́, a nǐ nyi tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ có bló. Nǔ ɖěbǔ ɖě a jǎ xɔ ɔ́, a nǐ kpɔ́n ɖɔ jí nǔ ɔ́, é ka ɖo utile nú émí a jí hwɛ̌ có bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ. Má ma a nǎ xɔ nǔ bɔ é kún ka ná sɔ́ ná nyí nǔ ɖagbe ɖé nú we ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, có planète Mercure ɔ́ ɖésú ɔ́, é ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, bɔ ɖuɖéjí ná nyí mitɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 58. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Vierge lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, xomɛsinsin ná ɖibla wá ɖo égbé sín azǎn ɔ́ gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖó linlin ɖagbe. Linlin ɖagbe towe énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ akwɛ́ sín kan towe ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ lí dǒ. É ná zɔ́n bɔ akwɛ́zínzán wuyawuya a nǎ bló ɖo égbé sín azǎn gbe ǎ. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖɔ kpacɛ nú akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ka ɖo ganjí xá we ɖo égbé. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě mi ná bló ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó è jǎ bló régime ɖěbǔ, è jǎ ɖe kpo alo è ma jǎ ɖu nǔ gěgé ǎ, é tlɛ nyí kpɛɖé wɛ è nǐ ɖu. Má ma é ná nyí nǔ bó ná zɔ́n bɔ nǔ cikɔ ná sukpɔ́ nú mɛ ɖo gbadanu. Mi mɛ e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, bɔ énɛ́ ɔ́ ka ná byɔ́ ɖɔ jí mi lɛ́ vɔ́ bló formation gɔ́ ná, mi lɛ́ vɔ́ kplɔ́n nǔ gɔ́ ná ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, má ma é ná vɛ́ wǔ nú mi ɖo sɔ gúdo. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 71. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dɔn fífá wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó égbé din ɔ́, linlin towe bǐ ɔ́ mɛ a nǎ mɔ tlóló bɔ mi ná da miɖée bɔ bó ná yi tɔ́n ɖo maire sín nukɔn alo Monseigneur sín nukɔn bó ná wlí alɔ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná ɖo tamɛ nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Ká ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé towe ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖo akwɛ́ sín akpáxwé nú we ɖo ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo agbaza mɛ. Cóbɔ mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó fí énɛ́ ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě émí ná ya bǐbló gbé ɔ́, émí ná lin tamɛ kpɔ́n, bó ná tunwun ɖɔ jí émí ná sɔ́ linlin ɖagbe ɖó azɔ̌ émítɔn kɔn. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi nǔgbó. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, é ná byɔ́ ɖɔ jí ɖó mi ní cí te ɖó nǔɖé wú, mi ní ɖɔ xó ɖé ɖó kpɔ́, bɔ énɛ́ ɔ́ jí wɛ mi ná cí te ɖó. Nǔ mɔ̌kɔtɔn è ka ɖɔ jí è blǒ ɔ́, é ná ɖó nukɔn yi nú mɛ. Nú mi mɛ e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí fífá ná tíin ɖo mi tɛ́ntin, bɔ mi ná mɔ miɖée tlóló bó ná yí wǎn nú miɖée tlóló. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mǐ ná mɔ ɖo Scorpion lɛ́ɛ sín akpáxwé. Scorpion ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ná nɔ kpɔ́ xá mi, bɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, nǔ e lɛ́n mi ɖe ɔ́, mi ná ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Amɔ̌ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó émí ɖó ná ɖó sísí nú gǎn émítɔn lɛ́ɛ, émí ná ɖó sísí nú mɛ e ɖo nukɔn nú émí ɔ́, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú émí. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ, mi mɛ e nyí gǎdátɔ́, mǐ ylɔ́ Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, nǔ ná mɛ ɖe. Asú ná ná nǔ asi tɔn, asi tɔn ná ná nǔ éyɛ́ sú, énɛ́ ɔ́ ná sukpɔ́ nú mi mɛ e nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɖo égbé. Sagittaire ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé lɛ́ɛ nɔ wá wá, bɔ wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ǎ, ba ná mɔ dandan jɛ́n wɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ɖagbe tíin nú émí ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, amɔ̌ émí ɖó ná lin tamɛ kpɔ́n, bó ná lɛ́ vɔ́ byɔ́ émíɖée mɛ ganjí hwɛ̌ có ɖe akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn tɔ́n, bó ka ná tunwun mɛ émí ná zé akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn ná, má ma é ná nyí nǔ bó ná vɛ́ wǔ nú we ɖo sɔ gúdo. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔɖuɖu dín ɔ́, é kún nyí wa ɖagbe nú gbɛzán mɛtɔn, é kún wa ɖagbe nú nǔ mɛtɔn ó, agbaza mɛtɔn ó, hǔn è nǐ ɖu nǔɖuɖu ɔ́ kléwún, é ná wa ɖagbe nú we. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bó ná dó tagba nú we, wǔvɛ́ gěgé ná tíin bɔ a nǎ mɔ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, ɖó planète Saturne ɔ́, é ná dó tagba mɔ̌kɔtɔn nú we. Mǐ ka ná ɖɔ wěkwín a zán wɛ wěkwín 3gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ná ɖe, fífá ná ɖe, awǎjijɛ ná ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e ná zɔ́n bɔ émí ná mɔ asú bó ná da, nǔ e ná zɔ́n émí ná mɔ asi bó ná da, é wɛ nyí hwǐhwɛ́ émítɔn. Ɖěe a hwǐhwɛ́ gbɔn ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ fífá mɔ̌kɔtɔn ná byɔ́ gbɛzán towe mɛ. Planète Mercure ɔ́ ka ná ɖɔ émí ná dó tagba kpɛɖé nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, hǔn a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán ɖɔ è ɖe nú we nɛ́. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Capricorne lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ka ná ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ nǔ gěgé ná ɖyɔ́, nǔ gěgé ka ɖyɔ́, wefɔ nɔ tɔn nɔ ɖyɔ́, wefɔ towe ɖyɔ́ azɔn ɖokpó ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná ɖe nú émí ɖo azɔ̌ mɛ ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 29gɔ́, 29gɔ́ é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi kún ná lɛ́ lɛ̌ dó nǔ ó, mi kún ná lɛ́ lɛ̌ dó kpá ó. Ní nǔɖé lɛ́n mi ɖe alo xó ɖé mi já ɖɔ mɛɖé ɔ́, mi mɔ mɛ ɔ́, mi ná kpé bó ná ɖɔ xó n'i. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ Verseau ɔ́ ɖɔ jí hwɛ mɛ ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, ɖɔ jí ɖó a ní tunwun xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Nǔ e ka ná zɔ́n xomɛsin ná wá wɛ nyí ɖɔ jí ɖó xógbe mɛtɔn ma nyɔ́ se, xógbe ɖagbe ma nyɔ́ ná wegɔ́ mɛtɔn, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akpá énɛ́ xwé. Dɛ̌dɛ̌ ɖě mi ná bló ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé ná wá, wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖé ná wá, mi ná lin tamɛ kpɔ́n, hwɛ̌ có ná ɖɔ émí ná ɖe akwɛ́ e ɖo émí sí ɔ́ tɔ́n, bó ná tunwun nǔ e akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn já bló ɔ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ lanmɛ ná ɖo ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ nǔɖé kún ná kpácá mi ó. Có mi ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó ayǐjijɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún nyí nǔ bó dó xɛsi nú mi ó, ɖo ayǐjijɛ ɔ́ ɖésú wɛ ná dó xɛsi midɛɛ, ɖɔ nǔ e mi lɛ́n ɔ́, mi nɔ bló ganxixo élɔ́ mɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, bo tɛ́nkpɔ́n bónú fífá kɔn dó kpɔ́ ní nɔ hwɛ kpó asú towe kpó alo hwɛ kpó asi towe kpó tɛ́ntin. Có hwɛ mɛ ma ɖó alo hwɛ mɛ e ɖo biba wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ din émí ná dó mɔ mɛ ná nyí asú nú émí alo mɛ ná nyí asi nú émí ɔ́, émí ɖó ná lɛ́ vɔ́ byɔ́ émíɖée mɛ kpɛɖé. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a lɛ̌n bó já bló, nǔ ɖěbǔ ɖé a lɛ̌n bó já wa ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ facture e ɖo te kpɔ́n we ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖe facture lɛ́ɛ, má mɛ ná nyí nǔ bó ná fyán we tawun. Ní mǐ gosín fínɛ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, ɖó hwesivɔ́ ɖo ɖagbe wa nú we wɛ bó ɖo étoile towe lɛ́ɛ ta wɛ, bɔ a ka ná ɖo ganjí. Bó ka ná vɔ́ ɖɔ hwɛ mɛ Poisson ɖɔ jí ɖó ní é nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí nǔ ɖěbǔ ɖé a nǎ lɛ́n, bó ná ɖɔ émí ná bló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn bǐ xwíí ná ɖó cɛcɛ mɛ dandan bɔ nukɔn yi ná tíin ná. Dame o rabitan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, bó ka ɖɔ wěkwín hwɛ mɛ Poisson ná zán wɛ wěkwín 40gɔ́ ɔ́, 40 é wɛ a nǎ zán, bó ná xo ɖogbɔn gba ná. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, ní sɔ. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.